Setiap guru pelatih yang ada di Malaysia ini pasti akan pernah merasai pengalaman berpraktikum. Jadi pada hari ini saya akan ceritakan pengalaman saya berpraktikum ketika fasa 1 dan saya mendapat C untuk praktikum tersebut. Jadi saya 2L dan jika anda ingin mendengar cerita saya ini, jangan tekan apa-apa butang dan teruskan menonton. Jom. Baiklah, sebelum kita meneruskan lagi pengalaman saya ketika berpraktikum fasa 1, saya ingin menjelaskan bahawa YouTube saya ini saya akan aktifkan kembali dan saya akan fokus kepada cerita-cerita dan apa-apa sajalah. Memandangkan PDPR sudah tiada lagi, mungkin video-video tentang pembelajaran saya akan kurangkan sedikit. Baiklah, untuk pengetahuan anda semua, guru pelatih yang belajar di Institut Pendidikan Guru, pada waktu saya dahulu ada 3 fasa praktikum, iaitu praktikum yang pertama, praktikum yang kedua dan praktikum yang ketiga. Guru-guru pelatih akan menjalani praktikum pada semester yang kelima untuk fasa pertama, semester ke-6 untuk fasa kedua dan semester ke-7 untuk fasa ketiga. Tempoh praktikum tersebut juga berbeza. Untuk fasa pertama, guru-guru pelatih akan menjalani praktikum selama 1 bulan ataupun bersamaan dengan 4 minggu. Untuk fasa kedua selama 8 minggu dan untuk fasa ketiga selama 12 minggu. Jadi semester 5 1 bulan, semester 6 2 bulan dan semester ke-7 selama 3 bulan. Untuk semester terakhir iaitu pada semester 8, guru-guru pelatih akan menjalani internship di sekolah praktikum yang ketiga. Jadi untuk kali ini saya akan ceritakan pengalaman saya menjalani praktikum fasa pertama sehingga saya memperoleh C pada praktikum tersebut. Baiklah, sebenarnya ramai di antara guru-guru pelatih berjaya mendapat A. Untuk mendapat B merupakan sesuatu yang agak janggal kalau kita mendapat B, apatah lagi mendapat C maupun gagal. Nasib baiklah C itu dikira sebagai lulus. Kalau gagal, mungkin saya akan mengulangi lagi praktikum tersebut. Baiklah, panjang saya menjalani praktikum fasa 1 saya ini, saya menjalani praktikum bersama dengan 3 orang kawan saya, iaitu 2 orang lelaki dan 1 orang perempuan. Kami memilih SK Tropicana di Selangor. Keadaan sekolah itu merupakan sekolah bola di bandar. Bilangan murid di sekolah tersebut saya boleh katakan dia biasa saja, tak ramai dan juga tak sedikit. Jadi pada waktu tersebut saya telah ditempatkan di kelas tahun 2. Saya lupa lah tahun 2 apa nama kelas dia. Pasti tahun 2 lah. Memandangkan praktikum fasa pertama ini merupakan praktikum pertama, jadi saya mengalami sedikit stres. Perbezaan antara praktikum dan mengajar sebenar adalah ketika praktikum kami hanya diberikan 1 kelas saja panjang sebulan tersebut. Jadi untuk bahasa Melayu kami mendapat waktu 10 waktu minimum lah, sebab bahasa Melayu diajar pada setiap hari. Waktu praktikum juga kami diminta untuk menulis rancangan pengajaran harian secara terperinci. Berbeza dengan sewaktu sudah mengajar ini, rancangan pengajaran harian tidaklah terperinci sewaktu praktikum. Kalau waktu praktikum kami diminta menulis menggunakan tangan di dalam buku. Jadi untuk satu subjek itu mungkin dalam 4 muka surat rancangan pengajaran harian yang dihasilkan. Berbeza dengan sudah mengajar ini, satu muka surat boleh membuatkan 2 ataupun 3 rancangan pengajaran harian. Untuk menghasilkan rancangan pengajaran harian pun merupakan satu benda yang agak susah, sebab kita perlu mengerah keringat, memurah otak ini memikirkan apa yang kita nak ajar pada hari tersebut. Kalau waktu sudah bekerja ni, waktu sudah menjadi guru sebenarnya tak menjadi masalah, sebab setiap hari kita melakukan benda yang sama. Jadi kita tahu apa yang kita nak lakukan. Berbeza dengan sewaktu praktikum, 1 hari sekali saja kita masuk kelas. Jadi kita perlukan usaha yang lebih lah untuk memikirkan apa yang kita nak ajar pada murid pada waktu tersebut. Waktu praktikum fasa pertama ini, pensyarah pembimbing dia akan datang 2 kali. Pertama untuk memantau, dia akan lihat kita punya fail semua dan segala jenis dokumen lah. Yang kedua adalah untuk mencerap kita. Jadi sewaktu praktikum tersebut saya telah dicerap oleh pensyarah dan maka saya ketika itu agak celah. Ada 2 banyak, 3 sedikit, 4 tak ada, 5 pun tak ada. Sebab 5 markah maksimum, 1 minimum, 2 pun masih kira rendah, 3 tu sederhana. Jadi dalam setiap aspek tersebut saya hanya mendapat 2 atau 3 macam tu lah. Selain daripada markah pensyarah juga, markah praktikum juga akan dinilai oleh guru pembimbing. Guru pembimbing akan mencerap guru pelatih dan akan memberi markah lah. Selalunya markah guru pembimbing dia akan lebih besar berbanding markah pensyarah. Jadi guru pembimbing dan pensyarah dia akan berjumpa sekali lagi untuk memberi markah yang penuhnya kepada para guru pelatih. Baiklah, pada praktikum fasa pertama ini saya telah dicerap pada hari, saya tak pastilah hari apa. Yang pasti waktu tersebut sebelum rehat. Dalam fikiran saya, kalau sebelum rehat murid-murid tidak akan aktif, kerana pada sebelum rehat murid mereka masih lagi segar, masih lagi fresh. Jadi mereka tidak akan agresif lah pada waktu tersebut. Tetapi andaian saya tidak seperti yang saya jangkakan, 360 darjah berpusing. Murid tahun 2 tersebut tidak takut dengan saya. Jadi untuk mengawal kelas itu merupakan satu tugas yang susah. Apabila murid tidak takut kepada guru, jadi mereka akan bising, mereka akan bermain dan mereka tidak akan mendengar langsung apa yang
yang diarahkan oleh guru. Ketika saya dicerap, saya telah mengajar kata arah, iaitu ke depan, ke belakang, ke kiri, ke kanan. Pensyarah telah memberitahu bila dia akan mencerap. Jadi guru pelatih dia akan melakukan sesuatu yang lebih lah waktu pencerapan tersebut. Jadi malam sebelum pencerapan tersebut, saya telah buat satu bahan batu mengajar, iaitu saya telah melukis satu peta di atas kertas. Bukan peta Malaysia ya, peta macam ada bulatan, ada belok ke hadapan, belok kanan, belok kiri. Selain daripada melakukan bahan batu mengajar juga, saya juga melakukan RPH. Saya rasa malam sebelum dicerap tu saya tak tidur rasanya, sebab menyediakan bahan-bahan tersebut. Bila sudah tidak tidur, maka otak pun akan menjadi penat dan dibawa kepada hari seterusnya. Baiklah, pada waktu kejadian, waktu sahaja saya masuk dan juga pensyarah saya masuk, ketika itu saya dapat rasakan sesuatu yang tidak elok, kerana suatu sebelum saya masuk lagi, murid-murid sudah memanggil nama saya untuk menyuruh saya masuk ke kelas. Kalau situasi ini berlaku, maksudnya murid-murid akan excited ataupun mereka akan gembira lah. Kalau mereka gembira, memang tidak akan dapat dikawal. Sebenarnya saya tak suka kalau murid-murid memanggil, cikgu masuk, cikgu masuk. Dan apabila murid memanggil tersebut, keadaan kelas memang sudah huru-hara. Waktu saya masuk, murid bagi salam, murid baca doa dan duduk, terus kelas menjadi huru-hara. Murid ada yang biasalah murid tahun 2 kan, mereka akan bercerita lah, cikgu, mereka akan beritahu apa yang mereka nak beritahu. Itulah masalah kalau kita mengajar murid tahap 1. Sekarang ni pun saya mengajar murid tahun 1 pun kejadian itu memang berlaku dah. Cuma sekarang ni saya boleh kawal. Baiklah, ketika sesi set induksi, saya ajar seperti biasa, tetapi keadaan kelas sangat-sangatlah tidak terkawal, sangat bising, murid tidak dapat mendengar dengan baik, murid tidak dapat menjawab dengan baik. Waktu saya mengajar tersebut, saya dapat rasakan, aduh, matilah. Itu sahaja yang sepanjang sejam saya mengajar tu memang bising, sangat bising seperti pasar. Saya akui memang saya punya kelemahan kerana tidak dapat mengawal kelas. Saya dapat mengawal kelas panjang praktikum fasa 1 tu, memang saya akui 1 bulan tu memang saya tak dapat mengawal kelas dengan baik. Setelah habis sesi PDP, saya berbincang dengan pensyarah saya. Pensyarah saya mengatakan bahawa keadaan kelas memang tidak terkawal lah, saya akui jugalah, dan saya rasa saya perlukan satu lagi peluang, tetapi masa tidak mengizinkan, mungkin pensyarah sibuk dan saya terus tak ada lagi pencerapan seterusnya. Agak kecewa lah. Pernah satu ketika sedang makan malam, saya boleh menangis waktu makan, air mata jatuh secara tiba-tiba. Itu menunjukkan bahawa saya memang stres sangat pada waktu tersebut. Kalau waktu belajar seperti biasa, waktu makan mungkin kita boleh lama lah di restoran. Kalau waktu praktikum ni nak makan pun macam tak lalu. Itu waktu fasa pertama lah. Sebab pengalaman baru, memang semua benda seperti tak betul. 1 bulan tu bukan satu waktu yang agak panjang lah, berbeza dengan hari-hari yang lain. Hari waktu kita tidak berpraktikum, sebulan tu amat pendek. Apabila habis praktikum fasa pertama, sebenarnya memang agak sedih jugalah sebab kita dah habis praktikum. Saya akui praktikum memang menakutkan, tetapi apabila berada di sekolah menjadi seorang guru, dia tidak penat tu kita masuk ke dalam kelas. Beza tu, tak masuk dalam kelas penat, apabila sudah keluar kelas dia dah tak penat dah. Kalau kita habis sesi PDP pada waktu tersebut, peti berat di bahu ni akan jatuh. Walaupun penat waktu praktikum, agak sedih jugalah untuk meninggalkan sekolah tersebut, sebab kita untuk fasa kedua kita kena memilih sekolah yang lain. Jadi selepas habis sebulan praktikum tersebut, kami guru pelatih akan meneruskan lagi sesi pembelajaran seperti biasalah, masuk ke kelas, duduk di kelas, dengar pensyarah mengajar, kami belajar, begitulah sampailah habis semester tersebut. Waktu habis semester, dah habis ujian, masuk ke semester hadapan. Sebelum masuk semester hadapan, itu semester ke-6, kami akan menerima slip tulisan. Di situlah saya lihat saya mendapat markah C. Sebenarnya saya memang jangkakan lah saya memang tak akan dapat A berdasarkan markah yang diberi oleh pensyarah dan juga guru pembimbing, tetapi saya tak sangka saya dapat C. Paling-paling pun saya akan dapat B. C itu memang sesuatu yang agak teruk lah. Tak tahulah bagi guru pelatih lain pernah tak dapat C praktikum. Kalau pernah, sila tulis di ruangan komen di bawah. Jadi apabila saya dapat markah C ni, pointer saya ketika itu telah jatuh dengan teruk. Tak silap saya pada waktu tu saya dapat 3.2 something lah. Kalau sebelum ni saya dapat paling rendah 3.5. Tak pernah saya dapat bawah daripada 3.5, dan pointer saya ketika itu turun agak menjunam kerana ada C. Jadi saya nekat ketika itu untuk praktikum fasa kedua dan seterusnya saya mesti peroleh A. Kalau saya mendapat B pun, maka pointer saya akan turun juga. Jadi A itu mesti saya peroleh untuk praktikum fasa kedua dan ketiga. Alhamdulillah, praktikum fasa kedua dan ketiga saya dapat A. Sebenarnya banyak yang saya pelajari daripada praktikum fasa pertama ini. Walaupun saya dapat C, saya dapat banyak pengalaman dan juga saya tahu kemampuan saya di mana. Kalau saya tak dapat C, kalau pensyarah saya dan guru pembimbing saya bagi markah A, mungkin saya dah rasakan diri saya ini bagus dan mungkin akan membahaya bagi praktikum fasa kedua dan ketiga jika saya teruskan lagi cara kawalan kelas saya pada praktikum fasa kedua dan ketiga. Alhamdulillah, praktikum fasa 1 ini telah banyak memberi pengalaman dan ilmu kepada saya dan saya tidak lakukan kesilapan ketika praktikum fasa kedua dan fasa ketiga. Mengawal kelas memang agak sukar bagi saya. Saya tak tahulah kenapa murid tidak takut pada saya, padahal saya garang jugalah muka saya ni. Saya menyalahkan diri saya sendiri kerana tidak boleh lagi mengawal kelas. Saya juga agak cemburulah melihat kawan saya dapat A. Tipulah saya tak cemburu dan tipulah saya tidak kecewa. Tapi saya tidaklah kecewa sangat sebab saya memang dah menyangkakan yang memang saya tidak akan dapat A. Saya dapat rasakan pada waktu tersebut
hanya saya seorang yang dapat C. Saya tak tahulah yang lain. Baiklah, itu sajalah pengalaman saya ketika practicum fasa pertama sehingga mendapat C dalam practicum tersebut. Ingat, kalau nak berpraktikum kita perlu kuat dari segi mental dan juga dari segi fizikal. Kalau kita lemah dari segi mental maupun fizikal, memang waktu praktikum tu akan menjadi panjang. Tapi saya tak dapat nafikanlah, waktu praktikum merupakan waktu yang sangat menarik untuk guru pelatih. Kerana waktu praktikum, guru pelatih akan merasai menjadi sebagai seorang guru. Memang seronok waktu praktikum. Baiklah, itu sajalah perkongsian cerita saya pada hari ini. Saya harap para penonton fahamlah apa saya cerita, kerana ini merupakan video pertama saya setelah agak lama jugalah saya tak buat video. Agak gebentang jugalah dan banyak kesalahan. Okey, itu saja untuk hari ini. Saya Abdul Ael. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk subscribe video ini untuk video-video yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye bye.